Asosiasaun Manorin-Na'in Timor-Leste ameasa sei lori Ministra Edukasaun ba tribunál, bainhira la iha solusaun ba problema profesores. Tersa-feira semana ne'e, profesores kontratadus, reklamante no voluntáriu sira ne'ebé hamahon an iha AMTL realiza konferénsia imprensa iha Jardim 5 de Maio, Colmera, Dili, kona-ba problema ne'ebé sira hasoru durante ne'e. Prezidente AMTL, Marcelino da Costa Belo, hateten, bainhira Ministériu Edukasaun la buka solusaun ba sira-nia problema, mak AMTL sei lori kazu ne'e ba tribunál. AMTL hamriik kompostu husi profesór sira ne'ebé ke durante ne'e dedika sira-nia an tomak, hanorin ona eskola territóriu Timor laran halerik, maibé governante sira kada tinan 5, tinan 5 troka, maibé nunka rezolve problema voluntáriu, kontratadu no profesór permanente. Entaun, ami inisiativa harii AMTL ne'e iha oitavu governu. Iha ne'ebá, ami ezije ba oitavu governu, la iha hanoin ida katak mai ho sistema partidária. Ami, AMTL, ami hamriik nu'udar ema profisionál, la'ós ema partidu A ka B ne'e la iha. Entaun, ami husu ba iha Primeiru-Ministru, oitavu governu katak, favór ida, tau matan ba profesór voluntáriu. Tanba sira dedika sira-nia an sein hetan 5 sen. Entaun, iha ne'ebá oitavu governu hatete, tenke foti voluntáriu mai kontratadu, kontratadu mai permanente, no rezolve problema profesór permanente. Sai dúvidas ba ami AMTL, ami-nia luta, ami lori ona ami-nia alin profesór voluntáriu sira mai tiha ona kontratadu. No kontratadu ne'ebé ho durasaun kleur mai tiha ona permanente. Agora sai dúvidas ida. Tanba saida, ho razaun saida, mak hapara fila fali kontratadu ne'ebé oitavu governu foti hela iha 2023, maski la halo pagamentu, maibé iha nonu governu mak foin halo pagamentu. Nune'e mós agradese ba oitavu governu ne'ebé lidera husi maun boot Jenerál Taur Matan Ruak, agradese mós ba iha nonu governu ne'ebé lidera husi profesór líder, libertadór da pátria, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, fó ona tomada de posse ba kolega kontratadu sira ne'ebé ke kleur, sai ona permanente, maibé ami AMTL husu pergunta ida. Tanba sá mak hapara profesór kontratadu 2023? Tenke iha klarifikasaun. Ne'e tanba ida-ne'e, ami AMTL sadik. Ami-nia karta hatama tiha ona iha meza Ministériu Edukasaun nian, favór ida bolu ami ba debate oin ho oin iha meza, hodi buka solusaun. Ne'e ita Timor nia kultura, katak iha problema ona, tenke hasoru malu para rezolve. Karik la rezolve, ami lori ba tribunál. Ami lori. Tanba Ministériu Edukasaun durante ne'e halo krime administrativamente. Primeiru, profesór permanente, hala'o nia knaar, nunka iha mudansa saláriu, no nunka iha mudansa de eskalaun. Ne'e krime ida. Rua. Portantu, profesór sira, tantu profesores kontratadu voluntáriu, inklui reklamante sira ne'ebé hamahon an iha AMTL, sadik Ministra Edukasaun atu halo debate sira-nia problema ne'e hodi buka solusaun. Karik la rezolve mak AMTL sei lori ba tribunál. Reportajen Epifania de Carvalho, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.